Are umajb'al re njel, Dios xub'an uwachulew, xub'an kaj ruk' ulew, njel su kkaj kkiya chuwach. Nim ub'anik chak xub'ano. Njel su xub'an Dios utz xel njel, x'aljinik nim u'ij, nim uchuq'ab' rmal su xub'ano. Are Dios xutik njel uwach taq tiko'n, njel taq awaj. Tik'ri Dios xub'an nab'e achi ruk' pukpuj ulew. Xuxtuj uputza'n rech kje uk'aslemal. Are nab'e achi ub'i' Adán. Tik'ri Dios xub'an nab'e ixaq rech kub'an rixqil. Xub'an rich'il che Adán. Xukoj che ub'i' al Eva. Wari juk'laj pacha uwachb'al re xub'an chke, rech kub'an kch'ob'nik chikxo'l. Jnan kikiktik chuwach Dios chpan jun rax ulew ub'i' Edén. K'ot mi jun k'axk'lil, k'ot kamnikal chi'. Dios xub'ij che Adán, utz katij njel uwach taq che', xiw jun che utz taj katijo, we xatija uwach katkam na. Xopan jun q'ij, runmal itzel xutaq al Eva che ub'anik mak. Xutij b'i uwach la jun che', xuya che richjil xutijo. Ruk' la' chanim xub'an k'ax kch'ob'nik chikxo'l ruk' Dios. Dios are Tyox, saq njel, kuyat che jun ajmak kitk'e' chuwach. Mal jela' xikb'ano, Dios xiresaj b'e wari juk'laj chpan raxulew. Xpe k'ixb'al rmal xikkoj tu'ij Dios. Xikraq k'ax kalk'wal Adán ruk' al Eva rmal mak xikb'ano. Xikraq kaminikal. Dios xajnan xiul'oj na runaq. K'o na jun uch'ob'nik pikwi' rech kitz'laj na ruk'. Chpan Tyoxlaj Wuj, Dios kuk'ut na chikwach runaq su ub'anik rech kik'oltaj na, rech kikraq kk'oxmal chikwach, rech jela' kikse' na junalik chpi ij saq. Dios xuk'ut uch'ob'nik chuwach rajb'il utzij Abraham. Abraham xuk'uj psaj uk'u'x chrij Dios, xukoj utzij. Dios xub'ij che kuya na u'ab' pikwi' kenjel nmaq taq tinmit rmal uk'ojnik le. Dios xub'ij che kuya na ik'i ri' taq uman Abraham. Jela' pacha sanyip k'o chuchi' rplo. Ik'i pacha taq ch'mil chorkaj. Abraham xukoj utzij Dios. Rmal ukojnik le, are Dios xu'aljsaj che suk' ub'non chuwach. Are runaq xikb'ij rich'il Dios. Xopan jun q'ij, Dios xukoj renma Abraham, rech kirlo we qastzij ik'ojonaq che. Xutaq che ukamsxik uk'jol. Ya reta'an chik Abraham, che rmal war uk'jol Dios kuya na ik'i ri taq uman. Mas ne jela' xuchb'o, xukoj utzij su xub'ij Dios che. Xuchb'o su kub'an che ruk'jol rech kukamsaj na rech tab'al to'ob' chuwach Dios. Abraham xuchip rukuchilo. Pre xub'ij Dios che, Abraham, mab'an k'ax che rakjol, wetan chik che kakoj intzij che kanmaj su kinb'ij. Te xirlo Abraham, k'o jun ama' chij nqaj che, taq ruka' kpal taq xk'ay. Abraham xumalaj xukamsaj che tab'al to'ob' pukxel uk'jol. Hampa Dios xuya larchij che uk'xel uk'jol Abraham rech tab'al to'ob'. Are jun k'utb'al che mas kiul'oj runaq. Xajnan xu'aljsaj uch'ob'nik che kpe na jun tab'al to'ob' rmal re, che kam na re pekwi' kenjel runaq. Ujer kanaq, Dios xu'alajsaj che kwach taq ajb'il utzij re, che kpe na jun achi, k'ot umak, che kam na kmal ri uman Adán, rech kresaj kmak kib'anon jnan ruk' k'ixb'al. Are ukamnikal Re kutor na ub'e chin jun kjon che kse' na ruk' Dios chb'e ij saq. Taq ajb'il utzij Dios xikikoj che ub'e wajun achi utaqo'n Dios, are re ki'uk'lo na runaq rmal kmak kikb'anon. Kel na unmal atb'altzij chke prb'e Dios. Taq ajb'il utzij Dios xikb'ij chrij utaqo'n re su kub'ano, su kuraq na kmal runaq, k'i junab' q'axnaq nab'e chuwach xalxek. Jun ajb'il utzij Dios ub'i' David xub'ij kan che utaqo'n re, At ink'jol. Xikikoj che ub'i' uk'jol Dios mal jela' xa jun uch'ob'nik re ruk' uTat, che kel na ajto'l ke runaq. Jun ajb'il utzij Dios ub'i' Isaías xub'ij, Jun ali che rlon tupan achi kub'an na ya punaq kuya na jun ral ab'on. Are warab'on kel na junalik utzij Dios kpe ij saq, kuwalqsaj na su uch'ob'nik Dios chke runaq. Xikb'ij che utaqo'n Dios kalax na chpan tinmit Belén. Xikb'ij che kok na ptinmit Jerusalén che unmal atb'altzij. Jela' jun chke rich'il kuk'ij na ruk' 60 rqan saq pwaq. Xikb'ij na che war utaqo'n Dios kuya na ruk'aslemal chpan kamnikal chke che uk'axwach runaq. Churox ij k'astaj na uwach chikxo'l kamnaq. Xikb'ij taq ajb'il utzij Dios che rutaqo'n Dios uk'jol Dios xub'an unaq. Xikb'ij ktzlaj na ruk' uta' prkaj jun sutz' che Dios kuya na taqnik pu'ab' pekwi' injel taq tinmit kpe ij saq. K'o k'an 3000 junab' kanoq xalax jun achi ub'i' Jesús cho ruwachulew. Runaq jampa xiklo su xub'an re xikmaj uta'ik chikwach kib'. Are wa' utaqo'n Dios petnaq, uk'aslemal aj Jesús kuk'is na pwi' su xikb'ij rajb'il utzij Dios ujer chrij utaqo'n re, are wa' k'utb'al wach chin aj Jesús. Su raqlen xub'ano, su xub'ij jampa k'asna cho ruwachulew, rech kiweta'maj na uwach pacha tz'ib'tlik chpan Tyoxlaj Wuj. Chpan war k'utb'al wach jun achi kel uk'ixel aj uk'aslemal aj Jesús, kuk'ut na uk'aslemal re, rech runaq kiklo xuquje' kketa'maj su rajawaxik rech kikjon na che, rech kikraq na ru'utzlaj k'aslemal ub'in kan Dios kuya na chke. Kintz'ib'aj chawe utzlaj wich'il a Teófilo, ukolmil chrij njel su xb'antaj chiqxo'l rech kutzqatzaj njel ach'ob'nik chrij uk'aslemal aj Jesús. Chpan taq war ij k'o che ratb'altzij César Augusto k'o pukwent Roma. Jela' a Herodes k'o che unmal atb'altzij pukwent Judea. Dios xutaq lo ángel Gabriel ruk' jun ali che rlon tupan achi chpan tinmit Nazaret, rub'e' war ali Almri. Maxi'j awib' al Mari'y, Dios uya'on uq'ab' pawi'. Katub'an na yab' unaq, kaya na jun awal ab'om, a Jesús kakoj na chu ub'e'. Suche kb'antaj na k'o ta chi oknaq wuk'. Tyoxlaj Xlab'xel kpe na pawi', rumal war tyoxlaj awal kaya na. Rilk'wal qajawxel kicha na che. Ratb'al tzij k'o pu'ab' k'ot uk'isik. Almri xpe ruk' rechlal al Elizabeth, axnaq ujnab' che kuya ral, mal jun mayb'al Dios xuya che xkanaj yab' unaq. Elizabeth! Almri, wachlal Almri. Ay. Arqon chutzil chikwach kenjel ixqib', urqon chutzil awal patioxil. Texintox ayartzil inwach wal pink'u'x. Ruk' kikten xka'pak. Wenma' kunmartzaj nimalaj u'ij qta'. K'o kiktem chpam wixlab'al ruk' Dios ajk'lolwe. Wakmikinjel kikb'ij na che sib'laj utz xilqo. Ix iwinjel achijab' tinmit Nazaret, kikoj na intzij rmal utaqnik a César Augusto. Kitz'ib'aj na ib'i' chpan taq atb'altzij iwinjel ix aj Galilea, aj Judea, rajawxik kixb'ek, kitz'ib'aj ib'i' chpan taq itinmit. Nu i alaxnaq wi ita' man ujer kanaq. Mala aj Jse. Nan ruk' al Mri'y utz'non chik, xib'e che ktz'ib'xik kb'i' chpan tinmit Belén pukwent Judea. K'ot chin jun xuya kib'sal chpan tinmit Belén, xaq xiw xikraq jun kral nu xikje wi. Ik'o jujun taq ajyu'ab' chunqaj war tinmit, kikchjin kchij cha'ab'. Ruk' jo'taj xpe jun ángel rech Dios, xraplan chrij xqaj lo kuk'. Nim laj saqil rech Dios xqaj lo chikxo'l. Wakmik xalax wajun ajk'lol iwe chpan utinimit David. Are ri Cristo ub'i', Qajaw chqe qinjel. Chanim xib'e taq ajyu'ab' che rilik rak'a kk'atzb'an chpan jun alaj kunwa'. Ke xiyuk che ub'ixik ri nab'e utzlaj utzij Dios che alaxnaq chik wajun ajk'lol qe. Jampa' xutzqatzaj chik u'ij rech kikkoj retal ub'qil aj Jesús xikkoj che ub'e', xikkam b'e ralaj ak'a chpan tinmit Jerusalén rech kikjach puq'ab' kta' Jawxel. Ko jun achi a Simeón ub'e' chpan unmal rchoch Dios, ub'in kan che rmal Tyoxlaj Xlab'xel che kkam na re che kril na ajto'l ke runaq. Wajaw, utz kinak'am b'i awuk' chpan utz laj utzil rmal atzij ab'in kan chwe. Imulon chik wajun che kiuk'ol na runaq warak'a jchon chik rmal Dios. Dios kuya na u'ab' piwi'. Jampa' xikkis pwi' njel su kub'ij upxab' Dios pwi' ralaj ak'a, y axnaq jujun taq ij xi'elb'ik xichkslaj b'ik pkchoch ptinmit Nazaret. Jampa' xutzqatzaj kab'lujuj ujnab' aj Jesús, ajse' ruk' al Mri'y xikk'am b'e chpan tinmit Jerusalén che rilik nim ij rech Pascua. Jampa' xikmaj b'e rech kiktzlaj b'i chpan tinmit, xikil taj che ralaj ab'on aj Jesús xkanaj kanaq chpan tinmit xb'e tre kuk'. Xitzlaj che utzukxik chpan tinmit. Axnaq uxib' ij che utzukxik nojin xkirqa' chpan unmal choch Dios, kul pink'yaj ajnab' tz'b'al ke runaq. Chin rkwal wari kuta imak tzij ruk' unoj? Re aj Nazaret. Oj xaqchb'o chi b'enaq quk'. Xcha umak. Kinjel unaq che xiktaw tzij xikmayma'. Wal, suchijilab' nun chqe. Chiwlampe in ruk' rata ujch'ujernaq chatzukxik. Suche che rajawxik kinitzkuj, xakich'ob' taj che rajawxik kinb'an uchak nta' chpan rchoch re. A Jesús xirich'ilaj b'e chpan tinmit Nazaret. Re xk'ina, xinmar uch'ob'nik ruk' un oj. Utz kiltaj wi rmal Dios jnan kuk runaq. Are wari saqlaj tzij rmal uk'aslemal aj Jesús. Elnaq chpan utzij Dios tz'ib'tlik rmal a Lucas. Inspirational Films Incorporated kuy'o. A Jesús. Chpan olojuj jnab' che utaqnik rumal atpaltzij a Tiberio, k'o che atpaltzij a Poncio Pilato pukwent Judea. A Herodes k'o putaqnik pukwent Galilea. Are Anás ruk' a Caifás kinmal chke taq patre. Xpe utzij Dios ruk' a Xuan, xpe chi ub'ixik chke runaq chpan ulew pukwent nimja' Jordán, rech kikta sachb'al kmak che Dios. Chiyaka nimak ibnon, chibnaqa senja, are Dios kusach na angel imak. Jela tziptik chpam ruj rmal ajbil utzij Dios Isaías. K'ojun ko kwinik chpam chqej ulew. Chiyojba jumbe chwach qta jawxel. Chikolmi jumbe suk chwach rech kb'in chpan. Kinoqsaj rinjel jul rech knojek. Chiwesaj uwi taq loma taq jib' rech t'aj kub'no. Taq b'e che xayo kub'non kikolmij. Are b'e xalatz' chiwesaj ab'aj chpan. Jela' kib'no injel runaq. Kiklo che Dios kujuk'ol na. Utz la', chb'ij chqe su kiqb'no. Ix pache taq kmatz kib'no. Su reqle'n kawaj qib'no. Chujat'o na chinchke ri b'e che utz. Chinaq k'o kieb' retz'yaq chusipaj jun che rachi che k'o taj retz'yaq. Chinaq chi k'o su kutijo chuya re chin k'o taj. Wajtij. Oj ajtojol alkawal. Su kekb'no? Xa mita uwi' ralkawal. Ek'oj, su kawaj, su rajwaxik qb'no. Xa miwesaj chqe nik'ej rmal k'o itaqkil pi'ab'. Xa mikoj tzij chrij jun che k'ot umak. Kixkanaj putzil ruk' la tojb'al iwe. Chb'ij chqe, are at at ri Cristo? In kinb'an qasanja' piwi'. Kpe na jun che nim na u'ij chinwach in. Kuya chwe kintor uwach uxjab' che rqan. Re kub'an na qasanja' piwi' ruk' ucho'ab' Tyoxlaj Xlab'xel jnan ruk' a'. Re kiucha' chikxo'l unaq chinchke utz chinchke utz taj. Tigre Tyoxlaj Xlab'xel Dios xqaj lo pwi' a Jesús jela' rilik pcha jun plamux. Xel lo jun ch'ab'al prkaj xub'ij, are at lo'laj ink'jol, utz katimulo. A Jesús jampa xumaj ub'anik uchak winaq ruk' lajuj ujnab'. Xel chpan nimja' Jordán nojnaq che Tyoxlaj Xlab'xel. Aj k'mol ub'e war Xlab'xel chpan chqe'j ulew. Xtaq che ub'anik mak rmal unmal itzel. K'ot uwa xutijop ij ch'ab' chpan kawnaq ij. Unmal itzel xub'ij che. We at qastzij uk'ojol Dios, chab'ij che war ab'aj che kub'an kaxlan wa. Tz'ib'tal kanoq. Naret ruk' kaxlan wa k'se' jun, xa rmal utzij Dios kik'se'ek. Tigre unmal itzel xuk'am b'e chkyaj, xuk'ut chuwach kinjel utaqnik choruwachulew. Kinjach na ap injel intaqnik, injel inb'eymal. Wari' jchon pin ap kuya chwe, kisipaj che la jun che kuwaj kinyawi. We kachke chwach kayij in ij injel kinyachawe. Tz'ib'tal kanoq, kayik u'ij awjaw Dios. Xew utaqkil re kab'no. Tigre unmal itzel xuk'am b'e ptinmit Jerusalén, xuya pwi' unmal rchoch Dios. We qastzij at uk'ojol Dios, chqaqa b'e awib', rmal tz'ib'tal chpan Tyoxlaj Wuj. Dios kutaq na ángel kipe na che achejxik, ke katka'luj na ruk' ki'ab' rech jela' kapxij rawqan cho taq ab'aj. Kub'ij Tyoxlaj Wuj. Xa mak'am upan awjaw taqawxel. Tikre xopan chpan Nazaret, are tinmit nu xk'iy wi. Sabnon? Utz. Jun ij sábado xuk chpan rja nu kiknawsaj kib' runaq. Jun xusk'ij a Jesús rech kusk'ij b'e che rwuj rech ajb'il utzij Dios Isaías. Uxlab'al taqawxel xk'e pinwi'. Nucha'on laq chub'ixik utz laj utzij chke taq meb'a'. Nutaq lo chub'ixik chke runaq ik'ob' che kitzaqtjek taq potz' kintor kb'awach. Chini ximtlik mal itzel kitzaqtek umal. Jela' kinyana ub'ixik che xopan jun ij rech qjaw kyuk'ol na runaq. Ri utz kch'awek. Wartz'ib'tlik xutz'qatzaj wachanim, xutz'qatzaj jampa xinsk'ij. Suche xutz'qatzaj. Xutaqan Dios kutzaqatasaj na wartz'ib'tlik. Suche qeta'm chik. Ix jun tzij kib'ina wa jun nojb'al chwe. Qatajkun chaknaj wib'. Xajnan kib'ij chwe, chab'na chpan atinmit taq mayb'al qton chik ab'nom tinmit Kafarnaum. Kinb'ij wari' chiwe, kik'ultaj taq ajb'il utzij Dios ktinmit ke. Mal utzij xub'ij a Jesús xuk'ut rib' chi are re utaqo'n Dios qatzij. Che xtaq lo che kk'olek runaq. Taq unaq aj judeos xkajtaj xikikjon che. Xkaj ke wet xikch'ikmij cho jun xulnik. Re xaq jela' xikaw chikxo'l runaq. Xel bichi' xopan chpan tinmit Capernaum, pukwent Galilea. Chpan taq ij wa' k'o ktaqnik aj romanos pekwi' kinjel runaq. Sib'laj k'ax kirqon. Xkaj wet k'o jun utaqo'n Dios kiresaj b'e paki'ab'. Utzil Dios k'e awuk'. Awuk' atajtij. Kinqaj ka Simón. Chmab'ik. La k'o nukb'e wi re? Utz kujanawtzaj. Chojanawtzaj. Ah, Jesús, chojanawtzaj. Kieb' achjab' xi'ok chpar choch Dios chub'anik ch'awem ruk'. Jun are fariseo, la jun chik ajtor alkawal. Raj fariseo utkel xumaj ub'anik ch'awem. Kinmaltioxij chawe Dios che nert en jelab' chat nk'aj taq ajk'amal puaq. Ajmlol tzij, kikb'an kmak kuk' taq ixqib'. Kinmaltioxij chawe naret em chawa jun ajtor alkawal. Kieb' wel che jun seman kinwa'taj. Kinya lajur qanpuaq chawe su kinch'ko. La jun ajtor alkawal tk'al chi' mij b'e kraj ka'yapno perkaj. Xiw k'ut'ok uwach uk'u'x xub'ij. Dios, che la k'u'x chwe xa inajmak. Kinb'ij chiwe, rajtor ajkawal xuraq utzij ruk' Dios xel b'e perchoch. Fariseo k'ot su xurqum. Chin jun kuyik na u'ij, qaj na u'ij. Chin jun kuqasaj u'ij, Dios kuyik na u'ij. Chqeb' sanar barco pja' panaj uxe'. Tek're chi'qab'er ataray chek chipik taq kar. Ay wajtij, oj xuj chkon qinjel jun a'mer. K'ot mi jun kar qchpon. We at qojataq b'ik, kink'yaq chna ataray. A Santiago, a Juan. A Santiago, Juan, chimala i barco, kojito b'ik, chanim. Kojkon taj, jala tz'oj k'o taq kar. Katel chiwuk ujaw. Xa en ajmak lajachi. Xamax'ij awib'. Kimik kamaj kmolik runaq chataq kar. Chis'aj wuk', chitatb'ej intzij, chitampe' su kinb'ij chiwe rech kixk'se' na rmal. Chitzkuj iwjaw che kmik kya'taj na chiwe kirqo. Chisk'ij na ub'e' kmik kenqaj k'we. Rajb'nol etzlal utz kuya kan jech' laj b'e. Itzel taq wunaq kikya kan yok laj ch'ob'nik, kitzlax na ruk' kjaw. Re kel uk'u'x chiwe, kusach na njel imak ruk' uwi'. Kixel na lo chi' nix k'we, ruk' kiktem kuk'am na ib'e rech kik'je' na axb'al chixo'l. Petnaq a Jesús chiwlampe'. Jesús, Jesús, katinb'ochij, xaknaj la jun inb'yal. Inta, kel ak'u'x che, xa kab'lajuj ujnab' tajin kmak, katb'e wuk' chanim. A Jairo, kinakyu. Jesús. Rami'al xkub'ak, kmik mayelat che rajtij. Xamax'ij awib'. Xiw katkon chwe rami'al kutzrek. Xamixo'ek. Rali kamnaq taj xawarnaq. Ali. Chatwal haq. Chayache sukutjo. Chitampe. Xamib'i suxb'antaj oral. Xb'antaj kan wari', xrilapnoj jun ajtol alkawal ateu b'e. Kulapnoj b'e kuk'am lo rpwaq kikjach runaq pu'ab'. Katraj chwij. A Jesús xel b'i pwi' jun jib' che ub'anik ch'awem ruk' Dios. Jun aq'ab' xub'an ch'awem. Sqar jun chik ij, xiusk'ij utjon ruk', xiucha' ikab'lajuj chik xo'l, re apóstoles xub'ij chke. A Simón, xa jnan kb'ix a Lu' che. Ruk' ucha' a Trix. A Santiago. A Xwan. A Plip. Ruk' a Bartolomé. A Tey. Ruk' a Max. A Santiago uk'jol Alfeo. Ruk' a Simón kb'ix Zelote che. Ruk' a Judas rachalal a Santiago. Ruk' a Judas Iscariote are ajcho'l re a Jesús. Kixkiktik taq meb'a', kiraq na ik'olb'al ruk' Dios. Kixkiktik ix kirij ub'anik reinik Dios. Kixkiktik ix kixo'ek rmal imak ib'non. Kixkiktik ix kitz'lax iwach kmal ink'aj che kikb'ij itzel xa unmal in. Kikub'saj ik'u'x jampa' kiraq k'ax, kiwil na nim laj tojb'al iwe. Jnar k'ax xikb'an kta' kman war itzel winaq chke ujer taq ajb'il utzij Dios. Wuqlajuj, wajxaqlajuj, b'elejlajuj, juwinaq. Xiwlale k'olik. Suche che xiwlale To'b iwach ix b'iyom laj junaq che wakmik. Xa k'ax taj ik'aslemal ural. Kraj taj kumol uchi' pwaq, xa loqirnaq chik. To'b iwach ix che kixtz'en kmik, kixo' na rmal b'is kirqo. To'b iwach che utz kich'ow ink'aj chiwij. Jnan xikb'an kta' kman kej xikrujuj kib' che ajb'il utzij Dios. Kinb'ij chiwe, chil'oj iwajch'oj. Utz kib'an kuk' chin kixkaj taj. Chib'na utzil chke itzel kich'aw chiwij. Chib'na ch'awem pikwi' chin kixkiy'om. We jun katuch'ay chaplaj, chay'a jun chik la che. We jun krel'aj b'e achket, chiy'a b'e che ruk' awetz'yaq. Chin jun kutas ureqle'n, chiy'a b'e che. We jun krel'aj b'ik suk'u awuk', xamata che. Chnach ke nk'aj, sureqle'n kiwaj kikb'an ke chiwe. We ix kil'or junaq che xiw kixkaj, su kiwi'ej kirqo. He kikb'an itzel taq junaq kikil'oj kib' chikwach. We utz kib'an chke runaq che kikb'an utzil chiwe, su kiwi'ej chi tojb'al iwe. Xa jnan kikb'an taq ajmak. Suche xuyaru apwi'. Sube kch'aw ruk'. Itzel rilik. Wachanim. Chil'oj iwajch'oj, chib'ana utzil chke, chiya'a chke we kijlaman iwuk'. Je kiraq na nim laj tojb'al iwe. Jela' ub'e kixel ralk'wa'l Dios. Utz laj utzil kib'an chke runaq chi ketz'laj iwach. Kel ik'u'x chke lank'aj, pachay ta kel uk'u'x chiwe. Kojak'lo, Jesús. Mib'an atb'al tzij pikwi' ink'aj. Mik'ajsaj jun chik. Rech kuk'ajsaj tiwach ix. Chikyuk mak. Rech kusach imak ix. Kojak'am pa b'e at qajaw. Chiya b'ik rech kya'taj chiwe. Rpajb'al kiya ix are rpajb'al kitzlij na pi'ab'. Jun potz' kontaj kuk'am ub'e jun chik. Wet jela' warikeb' kitzaq b'epswan. Suche katzutza' rmes k'o pub'awach jun chik we kawil tirche k'o pab'awach. Kojato' na ajtij. Katkena quq' qajaw. Utz wa jun ixaq che xatalax ruk' che xatuk'itsaj. Utz na runaq kitatb'ej utzij Dios, kenmaj su kub'ij. Kwaj kinwetamaj uwach rachi. Kab'ij at are ri wajun utaqo'n Dios? Wajun aj fariseo xusk'ij lo a Jesús rech kwa' ruk' qaj ij. A Jesús xpe ruk' chorchoch rech kutij uwa ruk'. Chisaj ak'lab' nujim kixb'ek. Xito su xinb'ij, jix. K'o jun kikoj tintzij ke utzlaj welk'wal. Sut han chub'anik? Kinch'ob' taj. Sukuna ural? Wet qastzij ajb'il utzij Dios kuch'ob' uwach wa rixoq che tajan che uchipik. Kuch'ob' na che xa rech itzel, xa ajmak laj ixoq. Kinch'ob' uwach wa rixaq a Simón. K'o kinb'ij chawe. K'o ikieb' k'o kk'as ruk' jun ay'ol pwaq. Jun job' cien chuqjo, jun chik kawinaq lajuj. K'ot kme' rech kiktzlij uk'xel. Xukuy kk'as chikieb'. Chin kul'oj ray'ol pwaq? Kinb'ij in che are la jun nim uk'as xkuytjek. Utz xab'ij. La kawil wa rixaq? In xinuk pawchoch. Xayat ja' chwe rech ch'ajb'al nuqan. Re xuch'aj nuqan ruk' u'al uwach. Jela' xusu' ruk' uwi'. Et xinatz'ub' taj che uya'ik tzil inwach. Jampa xinuk laq uya'on tkan utz'ub'ik nuqan. Xayat asait penjlon chertzil inwach. Re xutix kumb'al chri nuqan che k'ok' rixlab'. Kinb'ij chiwe. Rnim laj umak xkuytaj urmal, rmal sib'laj kinul'oj. Chin jb'e umak sachak, xa jb'e kinul'oj. Amak at kinsach na. Xat kjon chwe, hat ruk' utzil. A Jesús xb'enik xiyunawtzaj runaq ruk' utz laj utzij Dios che utaqnik re pekwe' y kab'lujuj utjon kich'ilaj kib' jnan kuk taq ixqib' che xiyuknaj itzel taq xlab'xel chke. Almri che kb'ix che aj Magdala, alwan rixqel a Chuza, are rajchak a Herodes. Ruk' al Susana. A Herodes, runmal atb'altzij pukwent Galilea, xuya Xuan ajb'anol qasanja' pkars, mal rech uy'on ub'ixik che umak a Herodes xuk'am rixqil ucha'. Sula' jampa' xujupan pa tinamit Naín te xqilo telen lo jun kamnaq war kamnaq xiwa jun ral wa rumelka'n. Xril Jesús xel uk'u'x che xuchap lo jub'e rutz'lam nutelen wi xub'ij ab'on kinb'ij chawe katwalajaq tek re' xtk'e anaq wa jun ab'on che kamnaq nab'e. A Jesús xujach pu'ab' ruchu'. Chta che, chb'ij, at are la jun ub'in kan a Xuan petnaq chrij? O rajwaxik qi'ej na jun chik? Wajtij. Wajtij. Xujutaq lo a Xuan ajb'anol qasanja', we at are la jun petnaq chirij, o we rajawxik qi'ej na jun chik. Jix ruk' a Xuan chib'ij suyloniton. Rpotz' ka'y chik, rkb'in taj kb'inik. We kub'an tkeb' uk'u'x kiktik umal. Chib'nat ob' chwe. Katiñiko. La kablo? Kinwil a Jesús. Jun ajtiknel xel che utikik ri ja'. K'oj b'e ri ja' xqaj per b'e, runaq xiktak' el b'ej. Xipe taq joj xiktij b'ik. Jujun taq ri ja' xiqaj chikxo'l taq ab'aj. Jampa' xtz'uklaq chanim xchqijik rmal k'ot uraxir ulew. Jujun ri ja' xiqaj chuxo'l taq k'ix. Taq k'ix xik'iylaq jnan ruk' ri ja'. Xk'iyt ri ja' rmal. K'o nk'aj ri ja' xiqaj chpan rax ulew. Jampa' xk'iyik xuya uwach ri ja'. 100 uwach xuya'on. Wajtij, suche che ruk' taq k'amb'al no'j kach'aw chke runaq. Uy'om uno'jb'al chiwe suraqle'm putaqnik Dios. Chke la ri nk'aj ruk' k'amb'al n'oj kiyench'ab'ej. Kkil upan xa kika'y taj, kikto xa kikch'ob' tukolmil. Rk'amb'al n'oj jewa' kraj kub'ij. Wa ri ja' are utzij Dios. Ri ja' xqaj per b'e kub'ij la runaq kiktatb'ej utzij Dios. Chanim kpe ri itzel kresaj b'e utzij chpan kenma' rech kikon che rech kik'ol tjek. Ri ja' xqaj chuxo'l ab'aj are runaq ruk' kiktem chpan kenma'. Xa k'ot uxe' ri ja'. Xa keb' uxib' ij kikjonek. Jampa' kitaq che ub'anik mak, kitzaqek. Ri ja' xqaj chuxo'l taq k'ix are la runaq che kiktatb'ej utzij. Ki'uk ir suraqle'n ajwachulew, taq b'eymal, taq kiktem, ri ja' kmak. Jela' ub'nom kuyat uwach. Ri ja' xqaj chpan rax ulew. Kub'ij runaq che ruk' kinjel kenma' kikk'am utzij kiktaqej ub'anik. Kikkoj cho'ab' ruk' kojnik kuya uwach. K'ot jun kutzij a' kerwaj pjun laq. Kukoj chuxe' jun ch'at. Utz kuya ajsek rech runaq kilo saqil jampa' ki'ok pja. Injel su k'o kan chpan kenma' runaq k'alaj na. Sok kb'an runaq pel al k'alaj na. Kuya napsaq. Kikoj icho'ab' ruk' itatpxik. Chin xajb'e intzij k'o ruk' kuya na che. Chin jun kusub' rib' kub'ij k'o intzij ruk' xa kresaj b'e larjb'e k'o ruk'. Wajtij, achu' richi'il awachalal titak'al choja, kaj watkil awach. Rinchu' jela' rincha' are kiktatb'ej utzij Dios tek're' kekenmaj. Jun ij chik a Jesús xuk chpan jun barco, rich'il'am b'e utijon xub'ij chke: Jo', koj'ax b'e chqap cherplo. Jampa' ib'enaq chpan barco, a Jesús xwarek. ¡Wajtir! ¡Wajtir! ¡A Jesús! ¡Ksach taj wach chpan rja! Rja tjan kok chpan barco! ¡Kojkmak! ¡Kojato'ob aqajtir! ¡Ya xujoto'o! Su xib'an ruk' ikojnik? Jampa' xib'e chqap cherplo Galilea, xi'opan chpan ulew pukwent Gadara. Jesús, at uk'ojol Dios nim u'ij. So'awe chwe. Katinb'och'ij. Mab'an k'ax chwe. Chin chke rab'e'? Legión inb'e'. Qaw katb'och'ij. Mahataq ichpan iqun laswan. Kaya chqe. Chikpan. Taq. Aq. ¡Ey! ¡Mishek! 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 Taq itzel uxlab'al xi'el b'i prachi. ¡Cha Mishek! Xiyuk chikpan taq aq. Katel bural! Ataq itz! Hat pauchoch! Katel b'ik! Hat! Katel bichi! In kintraj chab'ij nikat b'e wi. Kaya chwej kinb'e awuk'. Katzrij paja. Kaya b'ixik su xub'an Dios chawe. A Jesús rich'il utijon kitkel xib'e ptinmit Betsaida. Runaq jampa' xikton uk'we' a Jesús xitraj b'e chrij. Xqaj ij a Lu' xub'ij che. Wajtij, Kab'ij chke runaq rech kib'e che utzukxik su kiktijo chpan taq ja, taq k'ilb'al, taq warb'al, ural k'ot su kiktijo. Utz chiya ix chke su kiktijo. Xi jo'b' kaxlanwa ruk' keb' kar k'olek. Qta Qawxel, at unmal che njel, kinmartzaj rab'e'. Awmal at njel ija' kuya uwach. Jun mayb'al. Sub' la. Chin en kikb'ij runaq? K'o kikb'ij ata Xuan ajb'anol qasanja'. Ink'aj chik kikb'ij ata Elías. K'o ink'aj chik kikb'ij chi at jun chke ujer taq ajb'il utzij Dios che xk'astaj uwach. Ix su kib'ij. Jachin en kib'ij ix? Atare utaqo'n Dios. Xa mib'ij wari' che mijun. Ruk'jol Dios kuraq na k'ax, ketz'lax na uwach, kikkamsaj na. Churox ij k'astaj na chikxo'r kamnaq. Cuán claro revela el cielo la gloria de Dios. Un día anuncia al otro su mensaje. Las noches hacen la voz correr. La k'o jun chiwe kitraj chwij? In kintraj chawij wajtij. Xiw kwaj nab'e kiyinch'ab'ej kwan ajuwawchoch. We jun ukjun chu'ab' che uchipik rara, tik're ka'y chrij kub'an je' che ruchak. We kraj jun chkon wuk', ib'enaq uk'u'x chrij sukumayma', kontaj kuch'ij k'ax kurqo, kontaj ktraj chwij en. Chin kraj kuto rib' utkel ksach na uk'aslemal. Chin ksach uwach uk'aslemal rmal we'in kuraq na. Sub tan jun kub'an rech che njel uwachulew we ksach na renma' ruk' Dios. Chin k'ix chinwach jela' chwach intzij. Tigre in uk'jol Dios kink'ix na chwach jampa kinpech na ruk' nim laj u'ij inta' kuk' taq ángeles. Qajtzij kinb'ij. K'o jujun ural wachanim imja' kikmak kikil na utaqnik Dios pekenma'. Tigre a Jesús xuk'am b'e a Xuan a Santiago ruk' a Lu. Xi'el b'i pwe' jun jeb' chub'anik ch'awen. Kitjan che rch'awen a Jesús, xjaltaj uwach ukayb'al chikwach. Ri tzyaq xub'an saq pcha kayr ij kraqlanek. Te xiklo k'o ikeb' achjab' tjanek kikb'an tzij ruk'. Are a Moisés ruk' a Elías, jnan ik'o ruk' nim laj ki'ij. At kak'is na injel uch'ob'nik Dios. Katkam na chpan Jerusalén. Jampa xi'el b'e ruk', a Lu' xub'ij che a Jesús. Wajtij. Utz che oj k'o waral awuk'. Utz keqb'an oxib' alaj taq kb'al. Tjan a Lu' che ub'ixik. Kte xiklo xpe jun sutz', xuchoq njel nuik'we. Xikxi'ij kib' utijon. Kte xikto xpe jun ch'ab'al chpan sutz' xub'ij. Are wa' ink'jol, inch'on chik, chitatb'ej sukub'ij. Wajtij, wajtij, kawlan k'jol kab'an to'ob', kintaj jun utzil chawe. Xiw la jun ink'jol k'olek, xinb'och'ij atijon, rech kikesaj itzel che, xa xikontaj. Ix jitz' laj taq wnaq k'o tikojnik. Jampa' na kraj kink'eje' na chixo'l. Chk'ama lo rak'jol. Xaq nan ruk' uplaj xuknaj. Utz injel. Kak'ut ub'anik ch'awem ruk' Dios, pcha' xub'an Axwan. Jampa' kib'an ch'awem kib'ij. Qta' at k'o perkaj, Tyox laj ab'i', kpe na rataqnik. Chab'na reynik ural pcha ub'nom perkaj. Kayaq war surawxik chqe njel ij. Schaq maq qib'non. Pcha kasach kmak lan k'aj kib'non k'ex chqe. Maya chqe kojtzaq ptaq mak. Chojawesaj pu'ab' ritzil. Chitache Dios re kuyana chiwe. Chitzkuj kiraqna. Chik'ok'a ruchija tortajna chiwoch. Chinkutache Dios kuk'amna. Chinjunkutzkuj kuraqna. Kte uchija chuwoch jun kuk'ojk'a. La k'o jun chiwe ixta kuyache uk'jol jun kmatz jampa kuta jun kar. O kuyana jun xkutje jampa kuta jun saqanlob. Mas ne usi ch'ob'nik y wet am kiya us la sipnik chke iwelk'wal. Are inta k'o perkaj kuyana nim sipnik chiwe. Are Tyoxlaj Uxlab'xel kusipaj chiwe. Kimb'ij chiwe, xa mixok il che ri k'aslemal su kitjo. Mixok il che ib'qil su ruk' kikjo. Ik'aslemal nim u'ij chuwach iwa, ib'qil nim na chuwach iwetz'yaq. Chiwlampe taq joj, ke k'ot tiko'n kikb'nom. Ni k'ot ktikb'al, k'ot kjal kik'lo. Are Dios kyutzqu. Naret ix nim na i'ij chikuach taq joj kib'em per kaj. Chin chiwe we kuk il u'ij kuyana u'ij uk'aslemal. We xajb'e kixkont che ub'anik, suche kixuk il sukpena. Kikoj retal taq kotz'e'j, sumo kik'iyik. Kichkontaj kikemtaj. Runmal a Salomón k'ot ritz'yaq ukjon chitz'uy na chikuach taq kotz'e'j. We Dios, kuya utz'uyal taq iyes k'o pjib' che chwe'q kiprox per a'. Nim na uptam re kuya iwetz'yaq chiwij ix. Ix xajb'e ikojb'al. Chaya nim kojb'al chqe. Wet kojb'e ikojb'al pcha jun mostaza. Ya'tal kib'ij che jun nim che'. Chapjub'e awib' jatkawi' chpar plo re kunmaj itzij. K'o tzaqb'al kyuk'am b'e runaq mak, to'ob' uwach la jun xuk'am lo tzaqb'al mak. Utz na wet kjitz' xupuqul, k'yaq b'e par nim laj ja' ruk' chuwach kuk'am na b'e che ub'anik umak. Jun k'ak' kjonnaq chwe. Suraqle'n utaqnik Dios. Are wa' rilik, jun aj tiknel kutik jun ub'a' mostaza chpan ulew. Xk'iyik nujin xub'an jun che'. Kipe taq joj kikb'an ksok pwi' taq u'ab'. In xa kinch'ob' taj su kraj kub'ij. Suche kitijiwa ib'ana kuk' ajmaklaj junaq? Runaq utz kwach rawxik trajkun, we k'o kyab'il ktzkuj jun. Inpetnaq taj che kinsk'ij utz laj taq unaq, xiw taq ajmak. La k'ot na utaqnik Dios chqe, la k'o na? Mix'ij iwib' ix alaj taq inchij, inta' k'o per kaj kuya na utaqnik chiwe. Utz kik'ij su k'o iwuk', chisipaj tojb'al rech kermeb'a'. Kimol uchi' ib'eymal per kaj che k'ot uk'isik, jnan truk' ural chuwach ulew che kub'an e'l. Per kaj k'ot el'om kukik, nikpok' rektaj. Nik'o ri ib'eymal chila' b'enaq iwenma'. Ixaq, rayab'il xatutzaqpij. Chiwlampe, chiwila', xkantaj ri ixaq, jun mayb'al xkantaj wa ri ixaq. Kimaltyoxij tat qawxel. Waqxaq laj junab' inyab' Dios katuchjej Rabí. K'o waqib' ij rech ichak, utz wi chapan jun ij chik katpetek, rech kaman utzil neret chpan u'ij rech uxnem. Xa keb' ipla. Naret par ij rech uxnem kikir b'iri buru, kiwesaj b'ik rech kutja ujron. Ek wa jun ixaq ri uman Abraham, k'o 6 junab' ximtal mal uyab'il. Utz taj kintzaq pi' b'e chpan ij sábado. Utzlaj ajtij. Su kin'ano rech kinwechb'ej junalik ink'aslemal? Suche kab'ij utzlaj ajtij? Xiw jun utz k'olik are Dios. Aweta'am su kub'ij rupxab'. Mab'an mak kuk' taq ixqib', matkamsanik, mab'an tzijtal chrij jun chik. Nim kawil wi rachu ata'. Njel wari' xaq n'tom chlaq. Jampa nalaj chwalxik. K'o chna jun kraj na kab'num. Chak'ira meb'il, kajach ke taq meb'a', jela' kk'ira b'eymal per kaj. Tek'ere' katraj chwij. Xare oj ojk'ay, oj b'iyom. Ruk' k'ax kukb'ej jun b'iyom putaqnik Dios. Sib'alaj k'ax kukb'ej jun b'iyom rutaqnik Dios. Ruk' chuwach jun camello k'ax pujul jun akuxa. Chinaq kk'oltaj na. Xa kon che ub'anik, Dios injel kon che ub'anik. Jampa kpe na utaqnik Dios? Utaqnik Dios petnaq xa kiwil ruk' ib'awach. K'ot mijun kub'ij, lampe', chla' k'we, ural k'we. Utaqnik Dios chpan kenma' runaq k'we. Kipetaq ij che kirij rilik inwach chpan taq u'ij rech uk'jol Dios. Xa kiwil taj. Jnan ruk' jun kaypa't kuk'ut rib' chuwach njel rkaj. Jela' jnan upetik u'ij uk'jol Dios. Xiw rawxik kuraq na k'ax nab'e ketz'lax na uwach kmal ajch'oj che. Ix kixkiktik rmal iwlon chik ruk' ib'awach. Kinb'ij chiwe, che k'o ik'i taq ajb'il utzij Dios kuk' kenmal atb'al tzij xkrij wilik, xa xiwil taj. Xrij kta'ik su iton ix xiktataj. Sula' keqb'ano. Su kub'ij Tyoxlaj Wuj. Su kraj kub'ij. Chil'oj ita' qawxel ruk' injel iwenma', ruk' injel ik'u'x, ruk' injel icho'ab', ruk' injel ich'ob'nik. Chilo'oj iwjil itzqat pchak iloj iwib'. Saqlaj tzij, chib'na wari' kixk'astajik. Chinaq xjil intzqat? Narat wa ri taq soldados. Ekla a César. K'o jun achi xqaj loq tinmit Jerusalén xb'eb' tinmit Jericó. Xch'ay kmal taq el'om. Xkesar ritz'yaq, xikch'iyo xajb'e' kraj kmak. Jela' ub'non, xaq repent xqaj b'e jun patre per b'e. Xiw xril karachi naj xik'aw b'e che xb'ek. Jela' xub'an jun achi aj levita. Jampa xril apnoq xub'an tutzil. Naj xik'aw b'e che xb'ek. Tegrepetnaq jun achi aj Samaria, che kb'en per b'e. Xril apno rachi soktajnaq. Xel uk'u'x che xnoj renma' ruk' b'is. Xqeb' ruk' xupso. Xuknaj ruk' asayt ruk' ch'am laj u'al uvas. Xuyko. Xuya b'e chrij ukij. Xutzkun ri xuyawi. Jun chik ij xesqarek xb'ek. Xresar jel keb' ij uchak xuya pu'ab' rjaw psar. Rech kuchjej na. Jampa kintzraj laq xub'ij. Kintoj na juntir chawe. Chke warioxib' che xkil rachi urqon k'ax. Che naq jil utzqat che. Wajun xel uk'u'x che. Chib'na ix pcha xub'an re. Chi achke raklab' kipe wuk' xa mi'at mij. Utaqnik Dios xa kechke. Qastzij kinb'ij chiwe. Chi jun kuk'am tutaqnik Dios, jelab' cha jun laj ak'aj k'ot re chwe. Chin ku'at mir laj ak'aj kpe wuk' kinnok prenma'. Chin kuy'o kinnok ruk' kuk lajun xinutqo. Chin lajun nim tu'ij, kel na nim u'ij. Suthan chuanik, suraqlank mantjak. A Jesús aj Nazaret, petnaq per b'e. Jesús! Jesús! Ramana David, kela k'u'x chwe. Su kawaj kinb'an chawe. Kwaj kinka'y chik. Utz b'a. Xato'tjek rmal xatkojonik. Kinka'y chik. Kinka'y chik. Kinka'y chik. A Jesús xumaj ub'e ptinmit Jerusalén. Y k'i unaq xkraj kib' che rilik. Xikta che su b'anik rech kikoltaj na. Xkaj wet kiunawtzaj na che utzij rech utaqnik Dios. Rachi, qastzij ajb'il utzij Dios. Ujaw, kanak'lo. Qajaw, kojatu'o, kojak'ol na, maltyoxij che qajaw. Chak'ut chaqwech qas b'e. K'o jun ajtol alkawal chpan tinmit Jericó ub'e a Zaqueo. Kraj re wet kril uwach a Jesús x'an b'e pwi' jun che' che rilik nuk'ax wi. Are re ajtjol ajkawal. Chatqajlo panim Zaqueo. Rawxik kinkanaj kan awuk' pja. Wuk'il? Chinaq kurij kanaj kan ruk' la jun achi. Su ub'anik rech kreta'maj uwach a Jesús? Chitampe. Kinsipaj pink'aj chke k'o pin'ab' chke taq meb'a'. We k'o wel'an chke nink'aj kinya kijab' uk'xel. Kinya na chke. Kinkoj ta su kub'ij jun ajtol alkawal, kutzlij su re'lam b'e chqe, su b'ela. K'o jun xk'oltjek chpan warja kmik. Wa jun achi xub'an ri uman Abraham. Uk'jol Dios petnaq che uk'olik chin sachnaq. Chitampe. Kojb'e ptinmit Jerusalén. Injel k'ex tz'ib'tlik kmal ajb'il utzij Dios kinraq na. Kinjach na pik'ab' ajch'oj chwe. Kitz'b'ej na nwach, kinikyo' na, kikchuplej na inplaj. Tek're' kinikkamsaj. Churox ij, kink'astaj na. Reta'm chik a Jesús kuraq na ukamnikal rmal kmak runaq. Xukoj uchuq'ab' che rb'e, xb'e pa Jerusalén. Runaq xikiktik xikmaltuxij che Dios. Xkaj wech kanaj jun mal atb'altzij pewe'. Ajtij, chb'ij chke atijon rech mikch'awik. Kinb'ij chiwe che mat kiwyenik. Taq ab'aj kikraq chi' kiwin umal. Utz raj utzij chorkaj, qenmar tzaj u'ij Dios perkaj. A Jesús xa nqaj chik che Jerusalén. Xril apnor tinmit. Xo'ok rmal b'is. O wet mat. Chpan ij xich'ob' inwoch rech kiraq utzil ruk' Dios xiwiltaj. Rmal la' kipe na wajch'oj, kikya na tapya chwij, kiksutwij rij, kikya latz' njel b'e. Ix jnan kuk' iwalk'wal. Kikkamsaj na. Kikyat ka jun ab'aj pwi' jun chik, kinjel kiwlu na rmal. Xiweta'maj tinwach inajtol iwe. Unmal choch Dios ptinmit Jerusalén, pcha k'iyb'al xib'an che, xa xikoj taj che uyikik u'ij Dios chpan. Job', waqib', wuqub', wajxaqib', b'elejeb', lajuj, junlajuj, kab'lajuj, oxlajuj, kajlajuj, o'lajuj, waqlajuj, wuqlajuj, wajxaqlajuj, b'elejlajuj, winaq, winaq jun, winaq kieb', winaq oxib'. Tz'etlik kanoq, nuchoch en rech ch'awen ruk' Dios, ix xeyb'nom jun el'om che. Petnaq utzaqpxik nurchkop, kiq'atmij na, kiq'atmij na. Chisk'ij ajchajnel, chisk'ij ajchajnel. Ximol na ik'i ajch'oj che a Jesús chikxo'l taq patrej jnan kuk' taq atb'altzij. Xkaj runaq wet kikoj a Jesús che unmal atb'altzij. Xinto runaq xkaj wet xkanaj kan unmal q'atb'altzij. Unmal atb'altzij. Unmal chke taq meb'a' taq ajmak laj ixqib' taq el'om. Qlon ipetnaq chikxo'l cha'nem kisachik. Mab'an pchapotz'. Ije ij kikmol na runaq kitraj chrij. B'enaq kuk'u'x runaq ruk'. Unmal atb'altzij kikb'ij. Tob' awach, we la jun achi kub'xij kipxab' jyak chik, kinkoj na umak chawij at. Rpen tzaq laj tzij kub'ij. Kyaqch'ab'ej chupalaj raj Galileo. Njel ij a Jesús saqlaj tzij xch'awak chkij taq ajtzib' kuk' taq ajnawtzb'al chke runaq. Xub'ij chkij che kikya ub'ixik utz laj pxab', xa xikinmaj taj. Xuq a Jesús chpan unmal rchoch Dios, k'o jun melka'n ixaq xuya keb' pwaq chpan uk'olb'al. Xajb'e' xuya'o. Kontaj k'oxt kuya'o. Kinb'ij chiwe, rmelka'n ixaq nim xuyare chikwach kinjel. La k'ax xajb'e' xki'o chikxo'l k'i k'o kuk'. Are ri xaq che melka'n xa meb'a' xusipaj njel nik'pa k'o ruk'. Xb'ix chqe, chin u'nataqkil rech kab'ij war tzij? Chin atutqon laq? Jela' kintaj jun tzij chiwe. Chib'ij, chin uya'on utaqkil a Xwan, la are Dios o xa jun achi? Suq qtzilij ub'ixik. Wet qb'ij ruk' Dios petnaq, re kub'ij na suche che xikoj utzij a Xwan. We qb'ij xa jun achi, runaq unral koj ab'aj chqij. Qchb'a a Xwan, juqaqb'ij utzij Dios. Qeta'm taj nu petnaq wi utaqnik. Tek're' kinb'ij chiwe chin uya'on taqkil che ub'anik warchak. K'o jun achi xutik utiko'n rech uvas. Xuya kan pqajek. Tek're' xuya kan ulew naj xb'e wi. Xopan u'ij xe'na ruwach utiko'n. Xutaq utaqo'n kuk' rajchak. rech kikyaj b'e uwach che. Rajchak xikch'iyo xa k'ot xikyab'ik. Xutaq jun utaqo'n. Xa jnan xikch'iyo, xketz'lax uwach, xiktaq b'ik k'ot uwach xikya che. Tek're xutaq urox utaqo'n. Taq ajchak xikchpo, xiksko, xkesaj b'ik. Tek're rajaw tikb'al xub'ij. Wakmik so keb'no, utz kitaq b'ik jol lo' chinwach. Xaq ri' nim u'ij. Xkil laj chak petnaq uk'jol rajaw, xikch'ab'ej kib'. Petnaq ruk'jol rajaw, keqkamsaj rech qech b'ej oj warulew. Chb'ij na chqe qajaw. Xkesaj b'e ptikb'al uvas. Xikkamsaj. Su kib'i ix kub'an rajaw tikb'al uvas chke rajchak. Kyukamsaj na ritzel taq ajchak kuya na chke nk'aj chik. Su kraj kub'ij wurtyox laj wuj. Rab'aj kixtunka rajb'nol ja nab'e. Kmik kikoj na runmal ukulb'al ja. Kinjel unaq kitzaq pwi rab'aj kikpxij na. We k'o jun ab'aj ktzaq pwi jun chik, kub'an na puk ulew che. Ajtij, qeta'an chik chi utz kab'ij janawtzxik. Qeta'an che nim kawil we jun unaq chuwach jun chik. Kanawtzaj runaq ruk' saqlaj tzij sukraj Dios. B'ij chqe, la utz keqya'j kawal che runmal atb'al tzij a César o xa utz taj. Kalawxij awib' ruk' su katzilij ub'ixik. K'mala jun saq pwaq. Chin ukayb'al k'o chuwach rpwaq. ¡A César! Chitjo che a César, so reqle' rech a César. Che Dios, so reqle' rech Dios. Su kitzilij ub'ixik che. Xopan u'ij warnim ij rech kaxlanwa che i'on ch'am ruk'. Chi' chpan kikk'amsaj taq chi'j natb'al re war Pascua. A Jesús xutaq b'e a Lu' ruk' a Xwan rech kikyujb'a apno u'in. Nu kiktijwi kwa rech Pascua. Kinrij kinwa iwuk' rech Pascua nab'e chuwach rk'ax kpe chwij. Kinb'ij chiwe. Kintij twari iwuk' tena xopan utaqnik Dios. Kinmaltyoxij chaweq ta qawxil, atb'al tzij pwi injil. Che kayar uwach taq uvas chqe. Chitjawari chijcha chiwach. Kinb'ij chiwe kintij tu'al uvas tenak je'naw hijo taqnik Dios. Kinmaltyoxij chaweq ta qawxel. Atb'al tzij pwi injil. Kaya jaljoj tiko'n che ruwachulew. Wari uk'xel qir chon chiwmal. Chitjana atb'al we. Upam waremlul jun k'ak' ch'ob'nik prinkik'el, xtixik iwmal ix. Chiwlampe, wajun kinujach naj nan qtij qwa ruk' chomexa. Jun tzij uk'jol Dios kab'na pacha kub'ij Dios. Xato'ob uwach la jun kujach na. Are in? Katache, chinchqe. Ujaw chinaq, en katinyat kanaq. Jun nim u'ij chixo'l xa kunmarsaj rib'. Chin kuk'am ib'e kel na rajchak. Chin chiwe nim u'ij. La jun kb'e' chormexa o la jun kuyarwa. Wa jun kb'e' chormexa jun tzij. In jela' iwajchak xink'je' chixo'l. Xixk'je' wuk'en che kinraq na k'ax. Jela' pcha' ub'e inta' xuya utaqkil pin'ab'. Xa jnan in kinya na itaqkil pi'ab'. Ix kitij na iwa ib'ana wuk' chonomixa pintaqnik. Kixkb'e' na chpan item che ub'anik atb'altzij pikwi' runaq aj Israel. Tegre k'oxt jun ajchol re. Simón, Simón, chtampe'. Ri itzel kurij kixutaq che ub'anik mak. Kraj kuja chixo'l rech kiya kan intzij rech kixkoyx chwe. Xinb'an ch'awem pawi' Simón rech kayat kan akojnik. Jampa' katzlax tlawuk' kayak cho'ab' rawechlal. Ujaw, in yujb'an wib' we kojb'e pkars. Xa jnan kojkam awuk'. Kinb'ij chawe Alu', maja' kora ma'ak' wakmik uxib' jmul kab'ij na che aweta'am tinwach. Jampa' xixintaq b'ik k'o tichin ixjab' k'o xraj? K'otaj, k'o chuxraj. Wakmik chin k'o k'olb'al poq chuma b'e ruk'. Chinaq k'o uch'ich' utz chuma b'ik. Kinb'ij chiwe, Tyoxlaj wuj kub'ij re naj xkje' chikxo'l. Sutz'ib'tlik chwij nojin kuk'is na pwi'. Chlampe', k'o ikeb' ch'ich' ch'ut kwi' qajaw. Ruk' la' kun'u. Xikmol kib' kinmal chke runaq, xikchomaj su kikb'ano rech kiksach uwach a Jesús. Tigre xuk unmal itzel chpan rinma' a Judas Iscariote, jun chke kab'lujuj utijon. Nan xuchb'o kuk taq chuchjaw rech kikchip b'i a Jesús. A Jesús xel b'i ptinmit Jerusalén xpe chujib' Olivos che ub'anik ch'awen ruk' Dios. Chib'na ch'awen rech kixtzaqt chpam mak. A Judas Iscariote xujach b'i a Jesús pik'ab' ajch'oj che. Xiktoj winaq ljuj rqan saq pwaq pu'ab'. A Jesús reta'an chik xenqaj chik uk'amnikal, xumaj ub'anik ch'awen. Inta' wet kawaj et kinawesaj pru'ab' rk'ax. Xa naret wi'in. Are ratzij kintz'aqatzaj na. Chanib' xpe jun ángel prkaj xuk'ut rib' chwach, xuya uchuq'ab' che. Xpe uk'atnal chrij jela' pcha taq tz'uj ukik'el tz'aq lo pulew. Suche ixwarnaq chik. Tixk'axtjaq. Chib'na ch'awem rech kixtzaq che ub'anik mak. A Judas. Ruk' xinatz'b'u kinajach ke ri wajch'uj. Ujaw, keqsok wa rink'yaq ruch'ich'. Ja, keqchip kanaj. Ya xu'no. Jun mayb'al. Ix petnaq chwi ruk' mchet taq che' pchay najb'nal itzlal. Injel ij ink'o chixo'l prunmar choch Dios k'o tinichpon. Kmik xuraq u'ij chiwe. Pucho ab' rjaw jequ'n ixk'we. Chishpakanaq. Utz uchajxik kib'ano. Taq soldados xikk'am b'e pk'ib'al xketz'b'ej uwach we tumb'al atb'altzij aj Israel. Che k'were tz'yaq unmal atb'altzij. Chb'ij chqe, sub'anik wachanim. La Coca-Cola na qaqtij, la Coca-Cola na. Warachi rich ila Jesús xinlo. Ixaq, wet antaj chinre. Xinlo xkichil'aj kib'. Taq ajchak ruk'. Soka do, chatkopin up. Saqlaj tzij, at jun chke. Naret en. Are warachi qastzij rich'il Jesús, rmal are re xajnan aj Galileo. Katal chinwach. En kinch'ab'taj, wet antaj sukab'ij. A Jesús xutz'almej rib', xutzutz'a apno alu'. Tigrex k'un pujlon alu' wartzij xub'ij a Jesús. Mja ko rama'ak wakmik o xip jumul kab'ij na che aweta'an tinwach. Ay Dios, k'u'x chwe kintasa chupal inmak kasach na injel etzelal pawenma rech saq kinelek saqlaj tzij kawaj chpan injel kinajos ij wenma Dios chayana chwe kikten pchanabe xinkjon chewe xinaklo chana kinrij ub'anik araynik at. Chin xatuch'iyo. Chb'ij utzij Dios. Chin katuch'ayna. Xa mich'yo. Mich'yo ximb'ij. Chmawe kechwach kemal. Hish. Xikmol kib' taq kinmal chke taq patre che kta' che a Jesús. Kab'ij chqe, at, at utaqo'n Dios? We kimb'ij chiwe, kikoj taj su kimb'ij. Wet kinta jun tzij chiwe ix kitzlij tu wach intzij. Ruk' wa kmik are in nuk'jol Dios kinkb'e' na chnim u'ab' Dios perkaj. At kab'ij, at uk'jol Dios? Ix kib'ij che are in. Chin uyu'on utaqkil pu'ab' jela' kch'awak. Ajmak. Qton chik, chixire chitzel kch'awek. Keqk'am b'i chwach a Pilato. Utz, utz, chima b'i chwach. At! Xikik'am b'i a Jesús chwach a Poncio Pilato, un man atb'altzij aj Roma. Re k'an naj achi che xyutaq b'i k'i winaq rech kikirip cho taq che' ruk' klawux rech kikmak. So kiwaj che xpetnaq ural che b'ajchi'na. Jlon chik che ruachi, itzel ajtzub'nel ku'to. Umak rek xituklej kib' runak pakayb'al. Surqlen k'ax kirqo? Kat natzij pwi'. K'o tumak kinraq chrij warachi chi kink'asaj uwach. Qlon che ajmak achi, kukoj kuk'ux runaq che kitoj tral kawal, kub'ij rib' che utaqon Dios, un mal atb'al tzij. Un mal atb'al tzij? At un mal atb'al tzij taq aj Israel? Jela' kab'ij. Re xumaj unawtzik pukwent Galilea, tikre xk'un uraj juk'. Ukwent Galilea? Are warachi aj Galilea? We jela' ub'non kintaq nab'e ruk' a Herodes. K'o na ural pa Jerusalén kinch'b'o. Chma b'e ruk' a Herodes. Chin at kab'ij xpilawib'. Chin chke atijon kab'ij. Ik'i winaq kikb'ij inmaq taq mayb'al ka'no. K'ak'ut jun chinwach. Inta. Re itzel kub'ano kirluj junaq ruk' utzij. Kub'ij rib' che re un mal atb'al tzij. Warachi, un mal atb'al tzij. Wow! Utz kach'yo. Xma b'e ruk' a Pilato, utaqnik re oj k'we. Warachi k'o tumak nqon che kinkamsaj. Kintaq b'i uk'ajsik ruk' xk'ay. Tek're kitzaq b'ijb'ik. Rajawxik che ratb'al tzij kutzaqpij b'e jun k'o pkars chpan rneb'ij. Chatzaqpij b'ik a Barrabás. Utz, kataq ukamsixik. Utz b'a', chaya laq a Barrabás. Kirip chu cruz che. At kach'io. Suka klan kawiyang a Pilato. Are ri a Jesús. Sumtakat hanumanik k'ax che. Chayakana, qastzij utaqom Dios. Rek'ot umak ub'anon. Kiwalsaj asek. Runaq xiwyin che ub'ixik rech kikrip a Jesús cho jun che', rech kikkamsaj na. Tigre nojin a Pilato xu'atzij pwi' a Jesús rech kikkamsaj. Xutzaqpij b'e a Barrabás, xujach b'e a Jesús pik'ab' rech kikrip cho rche'. Katalbek, Keshalbek, Hish, Keshalburas, Katalbek. Meyachpo, Katalbek. Hat Bauchal, Katalbek, Hat, Katalek. Mialatche. Hish. Hat, At Katalbek. Katalbek Shimbi. Chatwal Hok. Katalpube. At. Surabe. A Simón aj Sirene nta. Chats ahorar. Kaqpuj karklop. Katalabek warche. Ho, Chanim. Katalek. Hat. Matuchpo. Katalbek. Miyalatche. Katalbek. Keshalburar. Keshalbek. Qinjel kujo'chawij qaw. Chatija ware'. Chatija qaw. Xixqib' aj Jerusalén. Xamixo umal. Xakiw'ej chiwij ix ruk' taq iwal. We kikamsaj jun tiko'n che rech na. So kikb'num ja' ke'narek. Are Dios katuto'o. Kojtlan ch'awen pawe'. Keshalak. Che Chesa'a. Chanim. Chanim. At kat ashak. Hat. Chanim katalbek. Hat. Chanim. Katbek. Hat. At kat ashak. Hat. Katalbek. Katb'inik. Chewalsaj rche. At kakoj uxkut chuxe'. Ketor taq lob'. Chiakiyo enta. Kikch'ob'taj suytjan che ub'anik. Xuk'lo nk'aj chik. Xuk'lo rib' chb'il rib'. Katawi atkel, we at tutaqan Dios, katqaqlo chore che. Chab'ana jun amayb'al che qawach. A Jesús xikrip cho jun che', chikxo'l ikeb' el om chatziptlik kanak chpan kwuj, rech taqajb'il utzij Dios ujer. Naret retz'yaq ware' rech jun atb'al tzij. Xi'akanaq xemit'oj kib'ij jun tzij. Utz kesaj swer chrij. Achachko, sukab'an na ruk' chixachko. K'o jun tz'lam xikikoj pwi' ujolon aj Jesús tziptlik chuwach, re unmal atb'al tzij kech aj Israel. Chatk'ol awib', we at utmal atb'al tzij Israel. Naret, at, utulqan Dios, chatk'ol, awib', oh, oh, kojak'o. Kaxaj tawib' chuwach Dios. Kajsax naqwach ojujnan ruk'. Re k'ot umak ub'anom. Chna'taj chwe, Jesús, jampa' kamaj ataqnik unmal atb'al tzij. Qastzij kinb'ij, kmik katk'ejeb' rtz'u'y laj k'olb'al wuk'. Kab'lajuj chik we ij jampa' xumaj iqo'n jela' ub'anom rech oxib' qajb'al. Xb'itjek nim laj k'ul t'asb'al upan unmal choch Dios. Ta. Pa'ab. Hachwi. Wenma. Jampa' xril kinmal taq soldados su xb'antjek xuyik u'ij Dios. Nem u'ij Dios. Qastzij k'ot umak wa jun achi. Aj Jse aj Arimatey, jun chke aj nawtzb'al taq aj Israel xub'an jnan uch'ob'nik k'uk' che ukamsxik aj Jesús. Xpe che uta'ik upqil aj Jesús rech kumuq qanaq chanim rmal xa nqaj chik nim ij sábado. Jo' keqmar kumb'al ke' rexlab', keqkoj che rub'qil qajaw kamnaq. Kixinto'b'ik, jo' chanim, yaqaj ij kumaj sábado. Pajchis qar domingo taqixqib' xiqk'amb'el kumb'al num qun wi rub'qil. Rab'aj tz'ab'al uchir jul wal ktin chapno putza num qun wi. Ke xiyukb'ik chpan cherilik xiqraq xtub'qil a Jesús. Suche che kitzukuj jun k'aslik chikxo'l kamnaq, xak'ox tural, xk'astaj b'iwach. Xk'un pijlom su xub'ij kan chiwe pukwent Galilea. Rajawxik che wa jun uk'jol Dios xub'an unaq. Kjach na pikq'ab' taq ajmaklaj achijab'. Kikamsaj na, churox q'ij kk'astaj na b'ek. Chitampe' rab'oj waltin xob'no xujok purjul ruqil qjaw xa k'uxtaj. Sula, ruqil qjaw k'uxtaj. Ikeb' achijab' itk'al chiqwach, ángeles kraplanek, kjuljtek, xikb'ij chqe. Suche che kitzkuj k'aslek, chikxo'l kamnaq. Saqlaj tzij. Chixkjon chqe. Chixkjonek. Oj xiqlo, jat kawla' ukawaj. Are jul k'ux tupan, qajaw k'ux chla' nux kiawi, kakoj tzij alu'. A Jesús xuk'ut rib' chikwach ikieb' chke utijon, ke xikiya ub'ixik chke kich'il. Jaw xk'astak b'ik qastzij, xuk'ut rib' chuwach a Simón. Xikch'ob' tuwach were'. Taq b'e xikch'ob' ta. Jampa' xutij uwa quk', xiqch'ob' uwach che re. Tinimit Emaús, suptan xb'e rejila'. Chk'ejer utzil iwuk'. Kub'an kieb' ik'u'x. Suche kikoj taj su kikb'ij la nk'aj. Chitzutza', in ab' nuqan. Chare'en qas tzij nunaq. Chiwla' qas ink'olek. Jun xib'nel k'o tuti'jol nik'o tub'qil pcha'en. Qas tzij wari' inb'in chiwe jampa' xink'eje' iwuk' nab'e. Xintz'aqatza nik' patz'iptlik chpan pxab' a Moisés, chpan ajb'il utzij Dios taq Salmos ojer. Are wa' tz'ib'tlik. Utaqo'n Dios kuraq k'ex. Churox ij k'astaj na uwach. Jela' prub'e' re. Kiya ub'ixik che k'o kuyb'al kmak runaq chpan injel tinmit cho ruwachulew. Jerusalén kmajtjek. Ix kiq'alansaj su xib'lo. In kintaq lo piwi' la jun ub'in inta' kuyana. Kixkanaj tinmit Jerusalén. Tenak per nim laj cho'ab' piwi'. Qta' kixuchje kuyaw ab' piwi'. Injel taqnik chorkaj chorwachulew uya'om pin ab'en. Jix, chinawtzaj injel unaq chpan injel tinmit. Chib'na qasanja' piwi' prub'e' qta' qawxel, prub'e' kjoloxel, prub'e' tyoxlaj xlab'xel. Chinawtzaj ruk' injel intaqnik sun b'in kan chiwe. In kik'je' na iwuk' saqlaj tzij. Kopan k'isb'al re ruwachulew. Taqajb'il utzij Dios xiktz'ib'aj per tyoxlaj wuj che Dios kutaq na lo taqo'n, rech kik'oltaj na ajmak laj unaq rech ki'el na suk chuwach. Ruk'aslemal laj Jesús kuk'ut rib' che re ajtol qe qastzij. Rajb'il utzij ub'i' a Isaías xutz'ib'aj janaq. Are ali lon tupan achi kub'an na yapunaq, kje' na jun ralab'on. Jela' xb'antjek. Dios rmal nim laj uchuq'ab' xuya che almri kub'an yapunaq chik. Re xuya jun ralab'on a Jesús ub'i'. Tz'ib'tlik kanaq chpan Tyox laj wuj, warmayb'al che xalxek a Jesús are k'utb'al che are re utaqo'n Dios, ub'in kanaq rmal Dios in k'ojol wa'. Runaq jampaxkil uwach a Jesús, are uchuq'ab' Dios kiktjan che rilik. Re xiyuknaj taq yab' xiyukiyuk mak. Xuya jun k'olb'al perkaj junalik utaqnik. A Jesús xuya rib' che ukamnikal, xuraq k'ax rmal kmak unaq kinjel. Tigre xk'astaj chik chikxo'l kamnaq che uk'utik che nim uchuq'ab' chuwach uchuq'ab' rkamnikal. A Jesús utaqo'n Dios xub'ij. K'o na nim inchuq'ab' kinkon che ujachik ink'aslemal pkamnikal tigre kink'astaj chik. A Jesús xuk'is pwi' su tz'ib'tlik kmal taq ajb'il utzij Dios. Xutzqatzaj injel su kub'ij chpan Tyox laj wuj che junalik k'aslek. Picha kikb'ij ajb'il utzij re. A Jesús xuk'amnaj utzij Dios. Dios kuk'ut rib' chikwach runaq churuwach ulew rmal a Jesús. A Jesús xpetek che uya'ik k'aslemal tz'oy chke runaq. Jela' picha kik'aslemal nab'e achi ruk' nab'e ixaq che ub'non re. Ke xikkoj tutzij Dios, xipxij upxap ub'in kan chke. Chpan Tyox laj wuj, tz'ib'tlik kanaq che oj qinjel oj ajb'nol qmak. Qmak b'non kojuk'am b'e chpan kamnikal. Chin ub'non umak kontaj ktze'na ruk' Dios. Jela' picha Dios xuya jun ama' chij che uk'xel uk'jol Abraham, xajnan Dios xutaqlo a Jesús che kk'axwach taq ri uman Adán. Jela' xub'no, mar rech we kikjon na runaq che a Jesús, kuyach ke kikse'na ruk' Dios perkaj. Chinaq traj na chrij a Jesús, kriltaj ruk' amlit'al chpan a rech bilba'. Kse'na ruk' Dios junalik xb'e ijsaq. A Jesús jampaxk'astjek chikxo'l kamnaq xub'ij chke utijon. Kikyaw b'ixik pinb'e in chke runaq chpan injel tinmit churuwach uleo. Che Dios kusach na kmak runaq we kikjon che rech kitzlaj na ruk'. Janan xub'ij a Jesús kutaq na lor tyox laj xlab'xel kje na kuk taq aj kojnel. Kiunawtzaj na ruk' tzaqlaj tzij. Kuyana kchu'ab' chke rech kib'in chpan utzij Dios. Jampa rajmak laj ixaq xuta sachb'al umak rech ktraj chij a Jesús, re xub'ij che, amak at xk'uytjek, katk'ol taj na rmal xatkjon chwe. Dios keluk'ux ke runaq, konek kuya kuyb'al kmak rmal a Jesús we kikjon che. K'o utaqil pu'ap a Jesús kusach na kmak. Chin jun kraj kjon che a Jesús wachanim, rech ktraj chij re, kumaj ub'anik ukojnik ruk' wartzij ku'alqsaj chuwach Dios. Intat Dios, xiw atzuk, kimaltuxij che kinal o'oj, kimpson in mak manon, ximpxij Tyox laj apxap. Kimaltuxij chawe xataqlor a Jesús, che uya'ik ruk'aslemal rmal wech in, che xk'astjek chikxo'l kamnaq, kimaltuxij chawe che re xuraqk'ax umal, che uk'exwach in mak in. Kwaj kintraj chawij, kinjach wi pu'ap a Jesús ajto'l we, che re ujaw. Kimaltuxij chawe, che xinakyun jel in mak manon, che xatro jun b'e rech kinuk na awuk', kinkse na awuk' pataqnik junalik chb'e ijsaq. Kinta chawe rech kaya na tyox laj xlab'xel chwe, rech kinunawtzaj chpan atzij. Kintana che kuyan chu'ab' chwe rech katinl'oj ruk' njel wenma', rech kinb'ano suqaj chawach. Kintana chawe rech kikyika ij runaq chor njel uwach uleo. Qas jeri'. A Jesús xub'ij ke utijon, inchij kiktana inch'ab'al, kinch'ob chwach ke, kiktraj chwij in, taq ajkojnel che a Jesús kikmolkib' che uta'ik utzij, kikkoj kcho'ab' rech kiktraj chrij su tz'ib'tlik kanaq chpan Tyox laj wuj, kikyaw b'ixik a Jesús chikwach nk'ajnaq. A Jesús kuk'am kb'e chikwach rmal uchu'ab' Tyox laj xlab'xel, kje' chpan kanma' taq ajkojnel. Amal k'o pijlon su xub'ij a Jesús maja' xwalaj b'e chikwach xopan putaqnik chkiaj. Injel taqnik uy'on pin ab, jela' chorkaj chorwachulew. Saqlaj tzij in kink'jena iwu kopan kispal ij chorwachulew.